them bring everlasting love and peace. They set off in canoes fitted with sails for a destination dictated by the winds and ocean currents and guided by their knowledge of the stars and the sky. These first Samoans came from Southeast Asia. In centuries of voyaging, they discovered and settled many island groups as they moved eastwards. 3,000 years ago, they arrived at the islands they will name Samoa. In the beginning, the earth was void and without form, and the darkness was upon the face of the deep. And the consciousness of the Creator God, Litangaloalangi, paused on the deep. And the upstanding rock came forth out of the depths of the sea. And the rock divides, and the rock multiplies. This then is our country, wrestled from the watery wastes and void, by the moving spirit of unending freedom, Letangaloa. This is our country, founded upon God. This is Samoa, the sacred center of our universe. Since earliest times, Tufutafoe on the most westerly point of Samoa became the gathering place for the souls of the dead. When high-ranking chiefs died, their spirits assembled at Fafau-Sawali'i, where they descended to the underworld Pulotu through a narrow opening to the sea. To these shores came new voyagers from the west. They would change this group of islands forever. The legendary significance of Tufutafoe gradually gave way to the historical prominence of Apia, as it became the center of political arguments and wars among and between Samoans and Europeans. Apia developed into a modern city with a fusion of the old and new. In the 3,000 years since they reached these islands, Samoans developed a Ia o lea wa mai ta watu ia o lea tu lai mai le sui o fasale le anga mua ila fionga fo ile minsta lang lang on tanga luenga o nga manganu
Tūlai mai a, sa unoa tu sa tala tupi. Lau fionga i le fonga fitalai ma le malo le maota. Ia whaftai tele mo le avanoa ua maua i fo i se. Lao e whata oto tuai se sao le nei tu malo whaasa le anga numeltas. Ia ua le tala whatau au tu o le tupe ua fola sia nei lu maa mea walo na lau li liwina. E iai le langona o lea ua lao i fale le afine o tawa. Ina ua palenga au. Masao yalo le talinga sua o le tautenga sa alfaiva iai. Sui mamalu o le kapeneta vatu le mai o le afionga i Palemia, sui Palemia. Papea foi la ua fionga i le fonga fitalai ma le mamalu o le fono. Ia e tainane foi le vaenga o Pulisili. Ia o matanga luenga ese o le malo. Ia ai so matou langona e utele isolia ta pinga. E mua lava o na utau asa ala o tangata. Ai matau i maunga o ia. O te mua i fatu foi le moana. Ma papae uruaso. Si i foi le silinga mataia le seunga. Au ao lele ua tu malama. Le lau fono e fenu ai nafi ma le tae au ua tu toa. Ua fai malo tu pule ma ta anoi faiva o moia i seu. E pei o le upu e fai ia na. Aua ua seui mani noa uli folau o le taipe aua. Ua longo whaalia foi le saumalie ma le vaito e lau. Ina ua oso manu le tua au ma fuana i le fale pule. Sa so tau au foi le fotu vatui ma le mata i fono. Moe foi le tua sivi ma whaalaa i aso lupe utu whanua o le tae au mani noa. Le alau o taa i fuli le sirianga o le atua le vao na i niuvela ma fale malama. I le tō wha sufi ngata. Male moyo. Ina ua la foia i nganga ifo ma vaitu uipu manu toi pule pe o le upu e faile malaena ia vea. Aua o lea ua faitaua ma le whanau sao maunga sa fili fai e sea tulou. E u ia lava foi la o na o le asi i lo uva e ala. Se tate popole leanga e maitau ngalu sa le murianga. Aia le whafonga tapu ai mai a Samoa. Fai mai o le pausisi e le lepa iai fetalainga. Aua le titi o pule e fea ngai matu mua. Mapua ne ia lai lo tauto mau ma lo tauto fetalai. Ai o le afa ava le vaa o tautai e fai ngata le fua o a le anga lele e faa lepa i le ngata i fale. Tulou na ia le afio la ua fionga i le fonga le fono la ua fionga i le fonga fetalai. Aua le faa foe ina o le mauta fono o Samoa. Ai ale mai o le afionga i le sui fonga fetalai. Tulona le afifio mai o lua afionga i sui Palemia. Vai ane le tapua i mamao mai a le afionga i le Palemia filifilia o Samoa. Aua le fata otolia o le fala ma le apulu o tōwhanga. Ua afua ai o na whaopeopea i atunu e mamao. Tulona le e papa au au tau afionga i ali i matamaitai minister o kapeneta. Ai asui minister o lango sua i le tauava meaina. O faiva fale malo le nei foi. Talu fou ma le pale mai o le whainga malo fou o iai nei. Tulona le afio la uafionga i le taitai o le itua ngai. O le toe uritai o le nei maota. Ai tainane sui usfono mamalu. O le paia inga lona se furu ma le valu. O e wasao i matau i le filifilinga. Ai tu malo e lima se furu ma le tasi. Ua avea masui fono o le Palemene o Samoa. Tulau na fo i le sumai o lau sunga i le fai lau tusi o le fono au le fono o fai tu la fono ma lau sui. Ai tainane le ofisa mamalu o lo vai malima. I taimi uma e tau au fia ai le fono usu o le tatou malo Samoa. E le whangalo ina fo i le tapua inga i lana afionga i le au mamalu o le malo tutua tasi o Samoa ma le masiofo. Lau afionga i le tama inga tu ia ana tu i maleli i whano wa le toa suala uvi le lua. Au tau afionga i sui o le fono sui tō fia ma utou whaletua. Ai a le afionga i le whamasino sili ma le prestene. O ali i matamaitai whamasino o le whamasinonga ma malua Samoa.
Le afi fio mai o au tau a fionga I whaurulunga o matanga luenga le malo. O loo puno nou, mga lulue puno wai au wā se manuia o Samoa maona tangata. E whātulou atu foi lau whāfonga tapu ai I maota malawa. A mata mai lava I le mata whanua I saua se ia pā ia le si o le whanua I le ala taua. A wale a fio tama ma inga o a inga foi ma latou tama. Le usonga pule matumua I tu au ma la taua. A inga I le tai ma le vaa o fonoti. A le tapu a inga le motu I sasai. A wale sua ma le vai whanua. O fofoma I tu langi. Sa ole masale au mua ma le launiu na sa elua. Fatu yo le motu to o le fale ula. Matama le manua tele. Se iafe ane foi le whatalofa le nei tu malo I taitai o e kalesia kerisiano uma I totonu o Samoa. Le nofo a whawhengainga I so o se tō vine. La o tō tapua inga mo tō whaiva whale tala le lei. A wale sakala meta o le ola ma le whalufi lufinga. Whale anganga. O lo o manu I ai whaiva o le tatou malo. Whapitoa se whatalofa I le fio lau a fionga il presidente a wao le kalesia metis. Ai tainane le lau a fono. Ia ma le konferenissima malu o Samoa matunu e mamau. Ai le fio lau a fionga il presidente o le auso. Ia ma le konferenisia tina. So I fua manuia ma lo le folau, ma lo le pale. Ona o wafe ane lea. Se I wha leo se whatalofa. I le paia o si o I tu malo whaasale le anga numero tas. O le o ngā totonu ngā le mu o lo fatu. Le amata mai lava, I le fatu whaasanga se ia paia panupe. O le paia lea wā le fio, o le ainga o tia malua manuvai. O le amata mai sa whatalofa I le malai foua, le malai a fio ai tupu matamali o le tatou tu malo. Pa ia wale a fio tia malua manuvae ma o la matua o asomua ma le atinganga. Ma le la tama o tinausi. Whatalofa atu fo ia wale a fio tau maupu. Alala tai fiu ma ti o tala ma upu I le atitanga loa. Aia le whautautanga I le whalefia I lau tau nofo tu a inga pipi tautua matamua ma fono ia. Le matua ia le atio. Whapea tangata o le aava. Whawhelo ai atu fo I le whafonga mai a lau tō whaari suafa pauli ma le nofo whanau, whapea fo I le angai o lau siva. Ai ale malai tā suai sua. Suai tiu maluali. Suai sau noa I malu ma le matua ia le autuli. Ai le pufuaiala I le susua susunga I tiu pufia ma le suafa e unga. Alana tai mai lau tō whaseu manu o le ainga sa seu manu le lautina lau le lei ma upu ia te oi sapulu. Aia le tapua inga si au nui tafua, ia wale a fio fasina ma lala I matuatala. Alala tai mai au lua ulu ma le maota ma upu ia te oi le toi loto. O mamalu ma paia fata o te oto ia o si o itu malo. Ai le mawhai o na whangalo inga. Le tapua inga mamalu, I le pulenga ali ma whai pule. E ale I tu vai o tina I whale tua matausi o saawao matamaitai. Ai ale malosi o le I tu malo se ia o lava ialo ma whanau. O fuanga lalo vaoa a o le lumanai manuia o nuu malo tatou malo Samoa. Whawhetai tele ma o la autou tapua inga ma la autou whato whala inga si o I tu malo pele. Le upumoni e le whaingofie le ala sa tatou wasa asa mai ai. Ai mai se le tāpena ma mau mai e ala I le whainga whiriwhilinga le atunuu I le whainga pālota. Lea ua tau le ai o la penga ina ua tō tua polima. Ua tō manu ina ua ae ia matasi lau whiriwhilinga ma ua amana ia ai sa uwhatau wa. Vi ia le atua. A ua le upumoni o tō whinga uma mai le atua. Ua sola na nafi. Ai, au mai lo tau tau au.
e pou malango le tatou whaatama soali inga. Ia ua Samoa maona ukufai. Momoli foi le whaafitai tele ina i o uso sa matou tau vai le whainga whiliwhilinga le atunu. O le upumoni masani le tatou whaafonga i upu o le tatou watunu e le mua umani wa. E leo se tāfo i masela vea. Ai ailo matou langona e a unei. Ai a oe tai au. Mori foi le wha malo le afionga ya matamua vasati o le sa se e le tofi. Sa whai masui o le neitu malo i le paia inga ua tuana i atu. Whaftai tele molo usao ta ua e leo pongi sa le langi. Tau mwhainga uma sa alo iai a walo tato i tu malo. Vi ia le atua i mea uma uwhaia. Momoli atu foi le whawhetai tele i wō mae masani. O nai o ua inga sa lango sua ia o ta pena le wha moe ala i le whainga pālota. E le ngata i atu nuu mamao ia o la tou sa tongi la la tou maa ma tofu sao i le tau mawhainga o le wha moe. Sa tua ia i le tango lima o si o unei sui wha tau wa. Whawhetai tele. Tātou tele wheselu wai ne o tātou whaoa le anava o manulele. Ai tau ia ina whai mavi inga o le atua. Ai tu mau le whaatau waa ma le lea unga o le tangata. Fia momoli se whaafitai ali nei tu malo i la wafionga le fonga fitalai. Ia awa le tau awa mea ina o le fono usu o le tātou watunu. Wha leo fo iso mātou wanganga whaafitai tele. I le fionga i le minista o tupe. Ia awa le tāpenanga mai aia ma le komiti. Ia whapea foi. Ia le whaatino ina o le tātou tala i tupe o lea wa ilunga nei o le laulau a fono. Ia awa lo ni tala noa ina. Ia utu malo pele. Ia alo maia. Tapu ai mai se i whaiso tātou sao. Wau tau whaafonga fo ia uti ma lai titi le taimi. Ia e tele mea sau tau mana na o mai ai. O a lava ni mea, ia o le a o iai se vai o lau tau au au na li nei foi tala o le tupi. Ia tongo malama o leisi foi aso, ia tofu le aso ma le mea tupu ai. A o le anganga mua e wha leo, wha whetai tele, pei on wha leo atu le anganga wha whetai lau a fionga le minista o tupe, ma le lau a fono, ia e maise le komiti o le tupe, ia ua le tala o le tupe manino ma le malama o lea ua fola sia nei. Nao ni nai vaenga au te tele o le a o iai sa mātou whamatalanga. E whai ai masui o le nei tu malo. Lau a fionga i le minista o a onga. Ia a tonua loa tausanga o punou manga lua i le nei foi whaiva whai a onga. Lua sifuru ma le fitu tausanga o le tautua. Ai maise lava i to tonu o si o nuu o sale lolonga. O le mea lea na whaololo ma au i lau a fionga i le minista, ia whapea fo i le minista o ngā luenga. E le ai se nuu pito sili o na toa tele whanau o loa o ina i le motu o salafai. E pei o le nuu le nei o sale lolonga. Toa tele le whaitau au whai o tamaiti a onga. E le o lava whai a onga. Ai sili o na leanga le whale a onga o loa o ngai. Mea lea na walu sia o le tō whai la wafionga i le minista. Ia tautua na ane le whale a onga e maise o le tamatanga luenga o lo tanga lue ai. Ia se tautua na se whale a onga o si o mate o nuu o sale longa. Ia a mata i wha moenga o nei pai a inga. Ia e maise o le tala o le tupe ua lau li liuina i luma mea. Whapea foi o na whaatangisia e la wafionga i le minista o ngā luenga. Ia, e leo pō mala e si la fia a whai foi a malangatu i sa la whai si o matau nu o tafua. Ia e vā piapi, ia ma vā iti lea wala e alu i tai. E whai foi si mamau i tai o le si o matau nu lea. Ia, au le tūlanga whanoa noa o na le vā iti o le awala. O le awala lava leo tafua ua fia o ngā tūpulanga o loo iai. E o mai lava le taiminei o le upumoni e le nā tia. A o ina whepasi ia i ta avale i lunga o le awala. Ia o le mea mautinoa e whaatafa le si ta avale i tua. E le se tala avane ai,
ia o tūlanga a lamatia lea i le ngata o le soifua o i lātou o whemalanga i lunga wala tele ia e whapea fo i lātou o lo savalia i aso taitasi. Mea lea nana whaaleo ia maso mātou wanganga vai la uafionga minstao ngā luenga ia le ase me tō whaia i la uafionga i staimi ia e whapea nao na mātou whaasoso atu ma le anganga whaaloalo. O le vai aso le ante nei sa umalanga tua i sala whai au au e vai aso umau te alu e asi lau tu malo. Le anga ele iso ua inga uporu o te wha mautu wai ele iso ufanua o te nofo ai uporu. O te alu ala i weekend uma e asi lau tu malo. Mea foi le alen fia lau tu malo ia te. O lato tile tilo lau anga lue wa mata foi on to nga lue le nofo anga le sa whapea ua ave mo le PC. Ai o le talo sanga foi le sa umana fofola i lo nu umalo tu malo. Ona o le tūlanga e leo saunga le mu le tūlanga o le afia le IPC o lo ia i teimi nei matou nu. Ia na soifua lava matua mo matou feola mai o le tūlanga lava leo le afia le tise. E te lelo na afianga mo na itangata matutua. O le upumoni a o le poa e tō fafale nu. E matua le leise mo i le pa o afi nei. Ai wa yai lo langona o le wa ai wa toe fa mamale no fuanga le IPC e tai i fanua fou i o tatou malo. Na na tutu watu au tafa tatou fa nga malo. La me le a mata i lo na fa nga yoi no fuanga le ave i tatou wafi o le o no fuanga le. Ia ona mamao mai le no fuanga o lo o yai ia na ia inga ia to sila ia. Ia au tafa ne lava le pa o yai na ia inga o no fo ia fanua. E tele lai tu e le tau whamatalaina o nai nā le tō whāma le whautanga. E tele i tu e lamati ai le soifua o nai tangata i lea atu langa. Ai nao na whaololo ma au, ma le nganga whaaloalo pe atu sai ma le whina ngalo. Ia i le tu langa i tatou wafi, ia ina ia si itia i tai tu langa o lo iai whanua fau o le tatou malo. E iai fo le si mea o lo maita wina le taimini nei. A tonu sa iai le whaalau iloa ma le porkalame sa whaatino le official si o manga le MNRE. Ona o le tele o whanua o le malo lo i sale le longa. Ua whai manofuanga whaatafuna o la pisi. Le upumoni a whai o inei le pulisili o mtanga luenga o si o manga. Sa whaatino e kale si o le matou i tu malo i le tausanga ua tua nai ma on tu atu. Le whama maina o nofuanga nei. A le upumoni e le o iai se suinga o lo o whaatupu la ia pea le whaala pisi ma le whaota e le ngata o kampani ia o tangata taito atas i nofuanga i whanua i o le malo. O se mātou whaololo maau ma le nganga whaaloalo. Ia ona o lo i tonu o lo i tu malo tu langa ia. Ai a maua ni nai i fuafuanga fo ia le tato mtanga luenga. Ia e whaatino i lea ia e pui mai ai ia le whaala pisi. Ia o te a vatu pea i luma o le tatou, a maise le whafonga mai rau fionga le fonga fitalai ma le malu le fono. Ma na ia e maua ni nai fili. E loka ia wala ia ona ia ia wala o lo sopo i tutonu. Ia e le lei lava lai taimi o le ao, ai a o i taimi o le pou, te langona o le taimi leo lo whaatino ia whainga lea lofa o lo whaatino nei tonu o le taulanga i sale le longa. Ia na tutu watu i le a fionga il minista, ma le poulenga, ma le malu le whainga luenga le sisio manga. Ia pe atusa i mautou fina ngalo. Ia a tonua se taitalinga se taifofonga i lautou whaafonga le tangi mai pea le nei nuu o sa le lolonga. Na taola i foa le nuu le nei o tu le wafu. Ia te le iloa iai po o fea o a ngai iai au sina whaamanu iang au sina tā la nei nuu se i maua. Ia walava lea mātou te le o tangi atu o na whaapea mana o tupe le nei nuu. Nei o fufuanga lava ma tūlanga māsani. Nau sina tau i lai titi o la lava se mea ao iai le malo. Ai ia fea ina ua mana ia si o matou nu. Ona o le tūlanga o le wafu. Ia matou te leo loa po iai se tau ia po fea o a ngai iai. Ia ua leva foi on tuitu yatu ia nana whatatia atu o tau au tafu. Ia lea foi se taimi e a fea i sau tau fina ngalo whatamari i le talusanga atu o le nei tu malo. Ia e whapena lava se langona e whapea foi sina taui mo le matou ele pei foi ona whaatinga whafonga i lau tau whafonga atu i lunga upenga ta whailangi. Ia nai tūlanga foi o tua a mātutua ua. Tō whawhama i tia sa alatou tui foi. Ia ma au mai le talusanga. Ia na o sina mea whaapopo le taui. Ma wālea na umana momoli atu le whamiliona taluai. Ia e te le o ngai le ele o nei nuu alu tatou taulanga. Ia a maua sina isi miliona se lima.
ia ua manai a tele whaopopo iai. Ia wale tūlanga o le tatou whainga malo. Ia o ngā luenga tau awala ngā lue whamole mole lau fionga le minista. Ia tonu fo minista o ngā luenga ia ale o lea foi o le minista o tinamata maitai. Ia tau walatu tatou poloketi. Le mawhai o na tino le tatou miti le ati na e o tū malo ma le tatou watunu. Ia pe ale le leia wala ngā lue a ngā ia i ati na e whatoanga ma tūlanga tau lafu manu. Ia nana whaapena atu. Na ana wha maoti lava, ia matutu watu i outou au tafa. Ia o le ase taimi e tala whea ngai ai ma se tō wha, ia whapena o na matou talo atu. O na wo mai le tūlanga lea i le matanga luenga wa onga. A wao lea wau tilo wa iai si paula i titi lalo le se leni mo le matou matanga luenga. A iai nei mata upu e fi wha leo atu pea i le vaatele, i le vaitele, ia wase whafonga mai a le afionga minista ia whapea fo tatou whainga malo. Tūlanga i appraisal whaia onga. O le matanga luenga e tōru atau sanga ma whaile appraisal. An tatou fua iai. O le tali o nei meu, mai tau nei esi na whaamanu yanga. E tuu iai. A luatu lesi appraisal wa, tu lunga le alu le ngalue le whaia onga. A me le tau iai na tūlanga le lei ma le mawa e o si itia i sina si itanga. Si itanga mo ila tau olo a wai appraisai tai tolu tau sanga. Ia leua wha te lo wha lima wha whana appraisa ua leua umalo lo mai. Ile ai ase meo tupu. Na le whai au appraiso. Ai le loa lapo le ason tau unga le leo iai mo whai a onga. Le anga ua utau si la fia. O whai a onga o lo whea ngai ma le mawhatu o le ngā luenga whai a onga. Le mea voi leua tele ai whai a onga wha mawai mai ngā luenga. Ia ai malanga i ngā luenga whawaitain. Ia tonu tasi lea mafuanga. Ia nantutu watu lava foi. Ia whapea foi le tūlanga o kone karatea a urua onga. O na lena ta i tolu tau sanga mwhaafou kone karate. A le tele o nei kone karate tele ngā luenga fia whaatino e pei o meo lotu watu le MSS a vaenga o pule a onga ma whaia onga. Ia uma le tolu tau sanga e le itaina uma por kalame o lo watu e whaatino. Ai pei nan tutu watu whapena i o tau au tafa, ia e maise lava i la fionga le minista, si la sila ne iaila ua fionga, ia o le afo i se taimi e fina ngalo ai i whaatino le vaenga. Ia tutu watu la i titi lunga le 5 tausanga, a tonu e umane 5 tausanga. Ia ua whaamari e ina vaenga uma, ia matutu unga o whaatinonga o ngā ruenga o lotu watu i tonu o tatou vaenga o pule a onga. Ia e whapea fo i le tūlanga o whale mai, ia e whaaleo pea le anganga whaafitai tele, i le afionga i le minista o soifua malolo ina ua pale mai nei vai tau. E le whangalo ina fo i le tautua le afionga i le minista tu na yatu. Ai o se fianga i le loto i le nei vai tau. O lea ua tilo ma va ai ma moli mau. Ia lea lava ua a mata o na whaanga ioi ia tūlanga tau atia e ma tūlanga whale leia o le vaenga ia o le soifua malolo ina paua leo o si tatalo atu ma le nganga whaaloalo. Leanga o mātou nei le au 5 vai. E lei se wha moe alu i se fō mai tasi i fōi lele e sa iri tonga fiti ai e ono sa i lava ale o tua sivi ia o le whale mai mto o tua ai o le wha anoanoanga ma e tupu pea o te langona e o mai lava le taimin nei ia o le tele o nai tangata e vatu e tinga ina ia e wha angaurua vatu ware lo ngutu ma le afi i wha fonga le tatou watunu ia e toi titi wha 5 i tu lao wha atali taimi o tonga fitinga ia ele whai aiso mātou langona. Ae nao na tutu watu i au tafa, ia a maua nei fō mai taitoa 5, taitoa 1 i ngā lue. Wal tele lava waso atu e whai mai, ia lai malo o lo le fō mai. O lona winga e fō ringa mai, e tasi le fō mai. Ia e toi titi se lau tangata i e whaatali mo le taimi e awa noa i le fō mai. Ia o tūlanga na, ia muri ai lo i sau whaamatalanga, ia o le talo mo le matanga luenga o tālonga. O fionga le minista ia whapea fo i lau sui lango ia male matanga luenga o tālonga le foi na maua i le whaalongolongo le saunonga le fionga ia tima ese le tāua leanga o mātou le sinu ese le tale nia o tupulanga a le mea ua tupu o lo li lifa lava le sila le tatou whainga mālo i tūmua nei e iai le ati nae o tālonga inu i tua masi o mātou motu i sala whai o le tatalo a lo sui a me le whai eisi na whale taalo i matou nuu i sa le longa e au tō waa umama iai sa la whai. A au na fili au taalo. Ia o na fili mai le ina, wha solo mai nei. A le mea le ua tupu. Ia
e pe ia ona ufa yatu o ta'alonga leo le voli pe von saunoti mai uia na mai mafaya ina tu ya matou sa le long ai o le fata o le langona o le fai o sina fale ta'alo a tasi sina fale ta'alo isa la fai atia e ai to mai manga va ona fa na u ala fo ta'along ia ele po malae lau tau fa fonga o nisi o fa na u ele leito no le potua onga ai ai le langona o lo atia e ala tau ta'aleni ia sina fale ta'alo na le a fai nei liki le matou te iai nei sava te tele o ti munga, te tele o munga la, fai a leanga o malai a lalo malai fafo hoi ai sina taimi foi se i whaase e ta maiti sa vai e lau papa o falta alo e sa afi e ta maiti i polu nei ia pe o si talo sanga na maleanganga vai o le ase taimi o le ase aso e whaatino i nai ia whaafonga mai whaalongolongo mai si o matou motu sa la fai a foi si o matou i tu malo ia wanginga i luma na matou talo sanga i se whaafonga mai ia te langona o le a whaapau mai i se leo whaasale le anga numel tasi whaaftaitele la ua fionga le fonga fitalai ia o le anganga atoa o le nei tu malo ia ua matou lango ina le tala whaatau au tu o le tupe ua fola sia nei luma mea manu ia tele le fou fitalai o le tatou maota ia maua foi se tofa i la ua fionga le tofa manusina i la ua fionga le fonga fitalai ia ua le whaafoe ina o le fono usu a Samoa ma le anganga whaaloalo manu ia le nei aso ua whamalo whaftai sau noa i lau fionga minstalang lango a onga maanga nu ia ua se lingolingo lava lau siufonga tu sai for sau noanga matango fia mai se lau sau tu sai o tatu tala whatau o tupe malo ta pena ua whafonga maua foi le tu malo lo tapua i mai ia mai se foi o ainga ia mai se o le Palemene ne ua whafonga ia lo maua pea le avanoa se isi sui sau noa e tu salta tu tala whatau o tupe Fionga le Fonotaga. ia o lea ua ma tau atu o lea ua tūlai mai ia le vai maunga tonu ia o le avanoa nei te saunoa ai tu salta tu tala whatau o tupe Manuel saunoa Whaftai lau fionga le Fonotaga mo le avanoa. O fionga le Fonotaga tenane fo'i lau fionga le sui Fonotaga lau sunga le whailau tusi ma le sui whailau tusi tulauna fo'i ea le fionga le sui Palemene ma lau kapineta e ali i matamaitai minsta lango le tatou whainga malo le whatuatua i le atua Samoa watasi whatulo atu fo'i le afio lau fionga le taitai tainane le fionga le sui taitai ma ali i matamaitai whaipule o le nei fo'i tu o le maota ia tainane fo'i le afio o sui whaipule uma sui filifilia o i tu malo i 5 matasi o le tātou atunuu tuto tasi o Samoa sifo po malo tuto tasi o Samoa ua fōwhonga tā se whamatalanga le nei tū le tai ao na liuna lua lawa whionga te Fonotaga e langa o le mai tau atu o le ua utu malama i maunga tula o lea fo'i ua e tai ma papa ao whaururunga o mtanga ruenga e se le malo tainane ia whaururunga o whalapatonga tu maoti ia e a le maawe e o le tātou atu nuu i tawhai fia o le nei lalolangi o lo mai moa ia masila mai tāpua ia o tau whaiva ia mau tātou tau mawhainga a wā se ai mo le tātou atu nuu e ila le tali tonunga o le a taoto ia lai le vau manu ia le tau le apoa le anga o lea wala lafua taivanu ai le upu e masani e le tātou atunu a o le isi se vai be le isi se lima e ao lavana e whaatulou e ao na whaatulou le anga o Samoa o le ao mamala e le whaasonga o ao ma le atu fulasa i le amata mai saua se ia pā ia ana lenga whaatulo atu ai le tapua inga malu a la fionga i le ao le tātou malo man masiofo
Tainane fo i le awhifio o sui, o fono o sui tuafia ma lātou whaletua. Whatuloa tu fo i le afionga le whamsimsili. Tainane le afionga le presidente o li matamaitai o le whamsinonga. Ele whangalo ina foi. Ia au auna tō fia le atua. O loo whapeona whawhale le malu mo whatuna paulia. I so se whata whai taulanga, i so se awhioanga. O loo lātou to'o le tuli. O lātou ula le morilā. Tapu a ia, whaiva. O le Palemene o Samoa. Ona o whapelea. O pa ia awa Samoa. Mai o nao se iau o yo naiu. Pa ia awa tama ma lātou ainga. O ainga fo'i ma lātou tama. O le usonga tu mua mapule. I tu au ma lātaua. Ainga le tai ma le va'a o fonti. E le whangano ina fo'i i tāpua inga mau. Nā e tātou uso le motu sai. Pa ia wā le whale anga fulu. Fō mai tulangi. Sa ole ma sale au mua. Ma le lau niu na sa e lua. Whātui o le motu. A wā au tōtō. La au nā motasi. Ma opu le manua tele. E le talitonunga o pa ia o Samoa. Ua whae i whata ai ae luma whale. E le au pupu toa ma au whaitau laulu. O le tātou atunu. Ona whapea lea, ta o toia au se alau. E lau a whionga le whonga whetalai. E fia whea sa mātou whamatalanga. Me tāpua inga. A sio i tu mālo vai monga tolu. Vai lava a mata mai lunga i le tosivi le pue. Se ia pa ia muli vai o le vai singano. I sio nu pele na ufana wai mangiangi. Fio ai lau a fionga le matua o soli. Lau a fionga lua fau. Tēnā ne fo il pa ia o soli ma inga. Tēnā ne alo ma le toa. E pōla pui e lau whetarenga sa tanga. Mai no fo tu a inga ia te o e fuata. O tanga masalaitia. Ma le la lau niu na sa e lua. O le moa na whangatau. Tēnā ne fo i se o nuu. I matau tu sa. Le fio alosina. Foi fale sa le valasi. Suai tu sa mau. Ai ala u fetalainga le fale tolu ma le vaina lepa. O si o nu foi tanu ngā manono. E fio ai le matua alosina. A fio ai singa tusa ma tupola. Ala la tai lau fetalainga a toa ma fai polu. Halo ma le toa. Sio ai ngai vai lima. E fio ai le tapnu. E lau a fionga so yalo. E ta iai fetau. E mai la ua to lua pua sengi mo pua ala tamai. Ia ma le nofo a swafa. Lau fionga le fong vetalai. Papea le sui mamalo le Palemene. Mātou te whanoi no yatu. E ui ai na mātou mauti noa e pūpū ma o mai au na whaatulanga ina o tātou taimu. Mō la aunga a sui taitas. E mātou te tautau le mau i lautou tō whā. Ia leanga e whaia sina te leo le nei tu malo. Vai maunga tolu. Ia ona awhio anga ia, e pe ona tamu whaia tuai, o nuu maa vai ia. Ai, se fulu walu isi nu.
O lo a fio ai tupu matamali o fale o polu to fia o Samoa fale tua matausi saoao matamaita o lo a mau ai foi ma nisi o fai pisi nisi o lo fa peona pu le tele o company te tele te tono se tatu o tunu o mele se tama fai atu sina up le anga o la tapu ia ia lo mato tu la yatu mo le anga falo alo mele. For those of you in my constituency, Vaimonga 3, or those non-Samoan speaking constituents, I greet you in the name of Jesus Christ our Lord. Thank you for your support and your blessings. Let us make this count. Vaimonga tolue, o leilo po le ase tala, au le a fo isenga ngana, e wha leo inai lo wanganga whawhetai o le loto me me. Ono lo tau filifilia. O lo nei wha tau waa. Moni molia lo tau tau wha. Ao so tau whina ngalu. A wā upu whai o malo. Maso tātou sao i aman wau. Vi ia lea tua. A wā o lea tua lava. O ia e ou mea umalawa. Pe alu le nei yaso, ma le nei vai yaso, ma o tātou soifuanga, o mātou ola atoa, whane e ne ma whamanulu na suafa. E le ma whai ana lilo pe lanu, lona anga le lei. A wālo tō soifua ma sa mātou ola, e peo se senga e tū i ulau niu. A o le lofa ma le anga le lei, mulmuritai o le tua. Whapea ono tātou maua, le nei tai ao na riunga lua. Tātou tai ai me ngā whetau o le ola. Ia ona o lana pule, malana whasoa tau si mai a te tātou. Ngonga la vi inga o le atua e lana au whainga luenga, lei tū pāsa le vi, la tau whatua inga tau si lea. E se mātou lili wani, se i whai se sao, ia awale, le tātou paketi ma le tala le tupe o whataotu. Ia mo le nei fo i tau sanga wha le tupe. Lau fionga le minsta o tupe, tanane fo i le pūlenga o le mitanga luenga o tupe, o moli le whaftai tele mo le tāpenanga. E iai le whasi fo i tau na whasoa mai se tasi o li ia tea. E mai, po wā upo tuspa ia tau te tau talai. Ai, po le afo i le umi tātou te tau tau ai le atua. Ai le ama se si na wa ai le atua. Ono wha pēa tu lea. Ai a tātou whai tau le launga wha amu ia alo tātou oli wha aola Iesu Keriso. O inala tātou te mawai. Le awala tātou te wha ai i le atua malona mamanu. Whamaia, amu ia e loto mama. Awa la tau te iloa atu le atua. Au whionga e whonga vetalai, ma le pa ia le au se whono le mauta. Masalo e paua lea o le mea vaai. E mawhai e ono tau sirsila atu, ma o vaai atu, ma iloa le mamalu o le atua. Pe au tātou loto mama. Te loa watu anai atu, watu vasa. Sa tātou wheso wainai i tā penanga i le sa i linga o le whainga mālo le neo tūla. Le mātou te talo. Alu atu ia na nafi. Maona futia. Ai tātou o pongi whatas. Ia le nei wha moe moe a wase manuia mo Samoa. O le tātou atunu, o le atunu kia mokarasi. Ai po le ale fesili o le alo na whaawinga. E iso mātou vaivainga. O le atu nuu o tangata, mō tangata. O le fesili ale e tūma walunga. E fua na iai tātou tāpena ngā uma. Po tātou tāpena ea me na o nai tangata. Po tātou tāpena ea mō tangata uma.
o le mātou tua lalo. Tātou manatua, o le na mua i pule, o le lātou pule, o tātou se ei ai le mauta nei. O ania tātou tūla fono e whataoto, o ania tātou taiala e whataoto, ia tātou manatua, i tātou atunu, i whaamua. A matala u sāwalinga e amase meo le walu masina taruai. E asia ia le tu malo vai maunga. Tofu ale nuu maona mana umianga. Ia. Wafo e peona silofia. A mata mai tiavi se ia o vai singano ma matau tutai. Ese ia tatianga o afianga. O isi e lunga le mau poe. Ma lunga le male lele. A o isi e lata le lititai. A mata mai sa mātou whamatalanga lau fionga ile whongwhetalai ile a fionga leo a fia malu ma lolo lei. Na iai ale langona maualunga, langona mita. O vai maunga o le itu malo tūtaulanga. Peita, na whaate ia lava ina walu savalinga, ma mauai. E uina tā ua le tu malo tu taulanga. A o nai tangata lo e empapa a o ilunga ya fianga ia leise vai inu, leise vai paipa. Te loa leo wha leo mai e nisi fo i o sui malo le tātou whantanga le neiasu. Ia mana o mianga e maise mo a fianga mau lulunga ia. E le o au iei le sua vai. O mea lea, talo sangatu. I lau o fionga le minsta o ngalwenga titele, o fionga o sui Palemene, o le tau sanga lea, ina ia tanga ia ne ai, wha mole se awala e mawhaio na wha sopoli ai, ia le tu malo, wha tofu sia, e sua vai inu wha mole. E le ngata i lea o awala, wha solo atua i le awala kolosi lea tātou, e whale a Lili Street, ia ono si le fia ia e luas fulua ia fioanga e toi titi ala whai fwere na o vaenga ese mamanga ala ese e manga mai la wartele lea o matua whale anga ina lava o le tatalo ina ia amana ia mai se matou whaatala ula atu lau fionga le minsta ne fiso soani mai ia matou wawala wha mole e ngata i lea ia minsta o lo pulea ia tangata mai mo mai fafo ia talo atu i laua fionga ia o leo te iloa e tele iau o tāpenanga o ta milo solo i tua e nuu i tua a le tātou mtanga ruenga ia mor whaare leia o matawhanga ma isi vaenga uma e le taritonunga o le tele iau le oa o leo mai mapalalangi iau mai meli Peita iani, e toi fo i arte lo parangi, e le fia sau fafo langa o le tele i o ta whaonga ma mea fai, e o mai tua, ma e le fia tie umi. A olo iai ma taanga i to tonua o le tātou taulanga. Te loe le tau whai loa le vaenga lea, tele o tātou, ia mai se o tau awhionga o tau malanga atu isi atu nuu ma ua le vaenga lea i to tonu atu nuu tele pe o saina. Ia, e tofu ale nuu, e tofu malon talanga. A ole anganga ia mawhai ana whai ni information boards. E lava alta amir sangar pasi mortolu i tūlai tono taulanga. Ia ma toi fo i el pālangi lungon waa. A laua tuu sana sene i te tono tātou malo. Pe lava o i whataitainga, e tele atanga te Samoa vai ane fo i le pa ia ole tātou atunu o lo whawhangafonga mai. E le o malamala vai le mafuanga o le suafa apia. E toa tele tangata Samoa le o malamala o fea sau ele mafuanga o le ngoa o le afioanga o whatoia, whataitainga. Au nisi o mea mawhaina sau le pasi, tūr 15 minute i lea, mga ala, malea mga ala, toi fo i atu. Ia ua tūla na ia soani mo le tātou atinai. No titilo i
tono nei afioanga ia mātou i matautu. Ia, ma le o nei. Ta te wa ai ma le loto e momomo. Pe a fua i tūlanga sa fia tato watu nuu i le tsunami, o le luafu mareiwa. Ona popole leo o se mātou taufi. E tasia le ala i tonu, i le angai mai te tonu i matautu uta, ai pe fase lau tangata nai au mau tonu i tua le awala lea. It's a disaster waiting to happen lau o fionga le sui Palemene. Ona a whaapūrou mai se ngalu e whati mai i ngāta iei e matautu. Ia, e whae o le tasi o le awala, o le vāpi api, ia matua lau leanga, le lope ma whae no whaasauina sesi, ona e tasi le awala i te tonu, tasi le awala i whafu. E le ngāta i lea, ia whaapena fo i se unu lea i leo nei, tua whae leanga ina lava le awala, mai whai lava sina vāpi api, talo tuai, se i a whiane i lau whaitauinga, i lau whaitaunga lau whionga le minsta o ngaruenga. Ia, se alo whanei a whionga ia a sio tātou watunuu. Ia po le i tū mālo vai monga tolu whaamamole. O wa whiane i le minsta o hawaonga. Whaaftai o lewa tū mai le foe lau whionga i ono. Lea foe sa levana e tū mai le foe o le tātou universite. Te iloa e te ioema, ma e talia sa mātou whamatalanga e whapea. A le lei, o na a puti puti, ia tātou whanau mai le grassroot, mai lava le amatanga, e whaafai ngā fo i ngā ruenga i lunga le universite. O vai monga tolu e nā o le lua lava, ia o ngā pui skulu lo ia i le tūma lo e se fulu wafe on tangata. O mātou te talo, o lea o le ata mawhai identify, mawhai loa nisi o awhioanga, ia e mawhai ona whaatu ina ine pui school, ina e mawhai ona tuwhai nai ia tātou whanau a onga, ia onga a mata ai le i tāpena ina mo le primary school. Le ngata i lea o primary school umai tonu o le tūmalo, ia e le tele lau whionga, e le luas fulua, o mangiangi, o wharefitu, ia o tanu ngā manono mwai lima. Matua whale tonu lava tūlanga i potua aonga, mai se fo i whale aonga ua a matana ta eta ei se tūlou, mai te iloa o se sia mafui e teli. Le a solo ilo ilalo o le popo lenga leanga o le iei tonu o tātou whanau, ia malenga ngā whaloalo. Au se e mai le minsta o se fua maloloina, ia malautou pitola au. Ia o te iloa e le te tau whailo le atulanga. O le whanamaitele me totua, o lo tapu vai tasi ai le tātou watunu. Sa ili ai ia tonga fitinga, ia masa ili manuia. Ia taimi e hao fia e fo e pepo iai ngase. Ia te iloa e le tau whailoa e lau o fionga. E ulu whale atu ai te tonu, whetai ia ilo ma pakete vai. Ia o lo o tali ai tutulu o le mauta ngase. Ia, e whaapau mai nase whamatalanga i le tele o nai i vaenga o lo whale tonu le vaai. A o le fesili, tu sai ma le tala o le tupi. A whai tātou te whaataua a onga, tātou te whaataua so i fua malolo ina o le tātou atunu. Ai sea ua ave ese mai ai se leni mai le lato paketi. Ia, e le mamau atu e le tui tau whailo o lea sa le mawhai o na whaatino ngā luenga nisi o vaenga le mtanga luenga o soifo maloloina. E le ngata i le au wai le ngā luenga o na e whaapea mai le o lava tutongi, pe le o tutongia foi. Ia e fisilingia foi nisi o fuala au tā ua lava. E le o maua. Ia o le fisili lea le tongo e le mawhau. Ia ise mafua anga tu ngā, pe ia ise mafua anga te tau, o ave e sea ma ia sene ia ponita la, mai le paketi ia po mai talafat tau o le tupe mo soifua maloloina. Ai mai se tūlanga te ua o onga. La ean mea tātou te tapisa ai, la o tātou whanau le onga, tō anga le onga, ai lo o reflect mai,
I le se leni o lo tātou whaanganga mo le atina ina o ia vaenga tā ua o soifuanga. Te loe o lo ia ile nau ta inga a whai e moni tātou te tā ua o vai monga tolu o te tonu o le tūmālo tūtaulang. Ele nau ta inga e te tā ua na fōlinga mai o se tūmālo tūtaulang. O le manino o lo tā pena ia le ngaluenga tele mo le whainga o le whaatanoa tele i mangiangi po o alawa. I o le mātou te talo. Lau fionga o lo milsta o lo vavaia i ngaluenga tele al tātou malo. A whai o le tātou te whetai ai ma tātou mai tauina le whaale tonu o le whausia ina o whali. Ma le tele o atina te tele o tātou atunu o lo whaale tonu. O na ngona la e o le vai o le loto ma le popoli. A wafo, a whai e whaale tonu le whausia ina o lea pāpo o lea whaatanoa. Na o tangata i o le mātou ainga man mātou nu ato mangiangi e a fia umai. A ma losi la ta whenga o le melea. E a fia uma mea e tau mai vai singano. O la mātou te talo, sila te toa ala o fionga al minsta. Ia e mai se fo i oe o lo le a whea ngai ma le tau o fonga o lea ngaruenga tāua. Ia mauti noa e mausali ma mauaalo na fausiaina ma ia mulimuli tai uma e tu unga ma taiala e fausiaini ngaluenga lelei. O le winga alena o popoli. Faiasina te leo le se leni o le afa aluai. Ia fua tu fo ila le awala tele le fai mai tiavi e tau mai e tau anga isi Te leo le se leni o le tātou malo na fa aluai. Ai matua whaale tonu a te mine. O le poulenga na. Ne if beane o whaalun tātou tupe e ma whai no whaasao ina e whai nisi mele lei. Ai whauane ai. Se meo no la lepetia ai. So i fua o nei tangata o le mātou tūmalo. Iau nisi au vaenga e tauna tōlaula watu. O te iloa e le au ili atu sa mātou tala e le taime e au ili mai fōi ale tātou tala le tupe. Ia, au le mātou talo le mātou tūmalo vai monga tolu. I lau a fionga le whonwhetalai. Ia, whafulu malalangi. Ia, le tō wha lau a fionga wale whianga e ma le taua veina le tātou whono usu. Ia wase manuia o Samoa. Ia maona tangata lumna. I manuia tele ia lau a fionga le sui palemia ma kapeneta ma ministala malango. Manuia foi lau a fionga le taitai ma le sui taitai o le tuangai. Tainane sui fai pule umo le tātou Palemene lona sfulma le valu. Ia e malolo ina i le lofa mareanga le atua. Oa whamalo saunoa, o fionga le sui malu o le vai maunga tolu, ia o lo o whafonga le tūmalo i nisi foi o vaenga e fia whalelei o le tūmalo. Malo whaftai tā pena e mai se foi o lo wafe mai e whailo sao e tu sao le tala utu o le tupe, luafe lusu lima, luafe luas fulmaleono, whamanuia le tua e tu sao le valawina i te tono le nei lima tausanga. Ia o lo maua pele avanoa mata watu le whongwhetalai o lo tato walu Palemene lava i le tuan maota ma le foi tuan maota. Ia o whawhainga o fia i foi le ngā luenga ma le anga ia tulu ma le whalio tau fina ngalo tu sao le tato tala le tupe. Ia o le alafu atu se isi sui e fia saunoa e tu sao le tala whatau o le tupe. Au whianga le whongwhitalai. Ia, au te maita watu o leo atu lai mai le sui mamalu mai le whaleata lua. Ia, tu lai mai lau whianga sui malu e saunua. Ia, e mo mua ona moli atu whaketele lau whianga whongwhitalai. Ia i se hawa no tā ua fōi ua mawhai o na maua nei tu malo. Ia fōi o na sosoani atu iai sa mātou vai vai. Ia ua fōi le tāna o tātou tupe o lo whanga solo nei. Ia e
Whaftai fo le lo fo le tua no rona ngan le. Ia ua tau fo ida Yesu sui o ma tau fo i tu totas. Ia ina ia mawatu se so soani fo ia wa ia tātou talo tupe. Ia au te li ta ieina o maungaloa ma tala ta afi tua lua. Ia nei foi le aso la inga sasa mani. Ai mo no fatulo watu. Ili pa ia man mamalu o sui fono. O le tātou Palemene nei tai au. Nei au ui. A fiola o fionga le fon fitalai. Fio foi te maita e sui fon fitalai. Ia. Fiola fionga le li Palemia. Talo fai. Tapo iatu o walo si ngā mai. Ia lo fale tu e tu fa fo ilo so fu le lei. Ina ia mawhai o ni tātou tu e whi loa i eisi taimi o iluma. Awhi fio fo ia fionga e sui Palemia. Tō fio nei Palemene man nei whinga malo. Fio fionga i Minster. Ia, a fio fo ia fionga i sui Minster. O le tātou whinga malo. Fio lau fionga i le tai o le tuangai. Ta mamatua fo i o le maota. A mai se sui te ta. A mai se vaenga wha au whai le hei chapipi. Ia, fio fo i le su fo i sau whapito. Ia, a mai se mātou lo tutu to tasi atu i te nei tu mana. Ia, whaatara whaatu fo i. Fionga le whailo tusi al fono o malana soa tau. Le ngata fo i lea. Ia, whapena fo i fionga i sui mamalu. Whaurulunga o mtanga luengan malo. Ia le ngata i lea o whalapo tonga tu maoti ala malo. Tātou wha malo, a fo i vi inga i lea tua o mwhaion tātou toi whilo i nei aso. Ia le ngata fo i lea o tāpo inga si a tātou atunu. Samoa. Ia o lo tāpo i mai. Au nei aso. O se aso tā ua tele lea mo i tātou. I le Palemene a me se fo le whainga malolo i e temi nei. Ona ua leva o na tāri ngā le tātou atunu. O leva o na lātou osi taulanga. Tapu wai. Mai a wā i se whai unga le tātou whainga malo. Ia i se tala o tupe. Ina i mwhaion whaanga i oi e ngā ruenga whaatino o le tātou malo. Ai le ngata fo i lea. Ia me se fo i o matanga ruenga i se ese o te tali mai. Ia a wā tātou whaiva. Ina i mwhaion whaatau nuu ne whaamoi moi. O neu tātou tau nuu mai se teimi pito sile o na tāua. Ai le i whaua ua la le se whaamatalanga le tāla tupi. E mua o na vatu le lango le neitu malo. E le tala o le tupi o whata tia e lunga laulau a whanu. Ona o le tāua. Tāua le tu malo nei. E tāua e tangata anu o Samoa. Ia i ulawa utu ai mai. A le utau nu mai. Ia, sa ua whiatu i lo utu malo. E moli atu le whaftai tele. I le mātou utu malo whale atalua. Ia e wha marulua te fo i ona o le le iai o ni tātou tō whinga le whainga pālota o tōna i atu. Ai pei tai. O loo iai tū la fono o whainga pālota. Sa ili ei la me o tonu. I tū langa o i la tō e whiriwhiria e whaia masui o i tū malo. O lea lai wha marulua tuai le tātou i tū malo e ui e le iai si tātou whainga pālota. Ia o te tonu. O le tau anganga fo i lea o loo iai ni nevai teni. Ona o te tau ona whaatau nuina. Ia le o tātou sa ili le ia me tonu. Le wa mai le tali e whamasinonga. Ia e whaafitai e tuai le tua ona o nana whai unga. O mawhai ona tātou mawai. Ia le nei whaamanuianga. E watu le whaafitai tele. Fionga le Minster tupe. Ia e le ngatai lea.
o le matanga luenga o tupe. E le whaafoina ma le whaatinoina. O le nei whaamoe le o tātou taunu umai e le aso. O le o mwhai o le tātou filifilia. Tātou tanoina. Ia e le tūlanga o le tala tupe. Ina ia wase manuia o se o tātou atunu. E mua se whamatalanga e le fionga le minsta o tinama ta mai tai maanga fsotai. Whaftai mo le whaawawina o le tasi tesi ma le 8 miliona. Sa i ese manatu. A tonu e whaapopope i ese 2 se lau afi. Ia, ina ia mau ese 2 miliona. Ai mesi. O le tu maa lo ne o whaleata. Whaleata lua. E so on whaleata tasi. I le tele o tangata e nofo ia le tu maa lo. E ova male se fulu lua afi. I la tau lo o nofo ma lala i tono whaleata lua. Tau te lea tu whaleata tasi. E ova male e ono afi. Whanau hawa o hina. O loo iai te tono le tu malo. Wha se fulu male wha. Tapua inga ese ese. O loo iai te tono le tu malo. O lea la o te whaafitai ai. Le tasi tesi male valu. O tau au mai e le teimi nei. Au wā le whaatino ino ngā nuenga ia. Te loe le lava. E le lava. O a ele a mai e le sifulu lua afele. Ia e whatusa isi tu malo. Pena tai to afe, tai lua afe. Ai o loo tau mawhai lava le komiti. Ma le fono whaavai le tu malo. Ina ia tofu sia. Tofu sia i la tōlo o nofo malala. I te tono le tu malo. E se furu tasi. No. Oro i tono le tu malo nei. Ia. O le ela e te talo atu ai. I te tātou whainga malo. Ma le minstao. Sinama ta maitai. Maanga fsotai. To e tanga i fo lava i te whaasoa ina. O tu langa i te whaamanuianga. O le tātou poloketi nei o miliona tāla. Na ia mawhai o na tofu sia. Uma, nuu malala whanga. Ai maise i tu malo te tele. Le fia mai tu fia. O ia lo te ia le. Tu malo whale te tasi. Pito silion to tele. Le fia atu ia le ala pule. Le sifo i tu malo whale ata tolu. No fionga le ngoa matua. Ia, whale ata wha. Sa o wha moe ia te oe te tūlai mai. Ia vea oe ma minista. Tau aver tatu tu malo. Ia pe ta. E iei le teimi. Au te lelo fupo le asistemi. Ai o le nganga lava o loo iai. Tasi le nei tu malo pito sili na te le ia Samoa atoa. Le tu malo neo whaleta. Le ala te talo atua i lau fionga le ngoa mtua, na te fifili na. Ia e tau mawhai le sosoani o tatu tu malo, whato te le ina. Ia i la tō lo sa iri malo mai i nuu i tua, le ngata fo i leo le motu i salafai. O le ala e talo atua i tatu painga malo, fua i fo tatu miliona tala. E fua i leo whainga o i tu malo, matangata o lo no nofo ai. Lau fionga i le mistawa onga, o ta palo wafani teimi. E tolu a onga tūlanga lua e tonu o whale hata lua. Tolu. Ai se fulu lua afe population, ai ono afe to maiti a onga. Oro na winga, o te tau ona i eisisi whale a onga i tasi. Whaftai whainga malona i ai i le tau mawhainga o le whalea onga i tawhaingata. Whale lau niu. O loo ngā lulue i nei, lātu o loo i na. E o le ngā lava ia. E ai. Ina ia leo ua mautu le whalea onga o vainganga. Ua le le whalea onga o vailoa e wha o lawe tauan tue wha leia atil. Ona peon sile fia o le whalea onga na fia se maa leia. Lea la ona toi tula i mai tue wha leia. O le matau whalea onga i vai usu lau fionga le minsta. O loo whai le whanua o tamaita i sā.
o le to te le fo se ava noa o iai te talo atu ai po le ase fuafuanga le tatou whainga malolo ia te minei ia ai whaatau o tatou whainga malo se whanua i nai vai usu to e whaule leia ia se whale aonga sili atu ona le lei ia ina ia mawhai pe on sila fia ai asia si whale aonga le vai usu pe le se malai e tonga whale lua e pūmo mo ai naun ta talo atu whapena i rau fionga le minsta ia o lo ina le tō wha ma le whautanga mamau ina ia mawhai o na tātou lango i whanau o le nei tu malo o le ua i elma tō whale aonga i veinganga a onga mai ei whanau mai vai tele a onga mai ei whanau i isi lu ia e fo e whaatau tele inai ia le whale aonga lau whionga i le minsta o ele sa o iai na au tele i whaia sa o te talo ini whanua e o i elma tō tu malo peon sirfia wa ave mai malaita alo sa tō malo ia toa maoto whaleata o le mafo anga nā reilo le whaia te le langa sa o minsta ai le whaino whaia ai sa o te talo iai ina ia whaio whaatau lua e peitai o le ua mātou o ese mai ele i whaia o le ala tō te talo atu ai ia o le ua iei nei whanua i tua ai whaasosoa mai e rau fionga mō ni whanua mō sio mātou i tu mālo fionga sui pānmia e manuia o whaiva ta awalalai o i whanmonga a tō tele i o te tonu le vo i ia whato anga nisi o tātou whaipule minsta ia e se i rongo le palau fto ai o iei ia tarusanga tuai i fuafuanga ia ina ia mawhai o na whaia ia fuafuanga ia sa i fo le manatu i tātou ina ua whairito fuafuanga o le a tau ma mawhafua o ma whanau le au ia a tonu e isi teimi tau ma mawhafua ia o nei teimi ia tau whaiati nā ia mantama ina ia whatino tiute ma whaiva o le whana o lana whanau ia ai o lo wha moe moe atu nā a moe moe atu nā tātou pensiona te uma tātou whai mai e 5 selau ia tonu lau titira tu fito a maulau 5 selau pe a fitus fulu e no unga e fiu tātou whaatali e o fitus fulu ia e whaatairo nau o toru selau ia o le mea tāua ia o leo o toru selau ia ana me le tu e loi lunga tai 5 selau wa ele to tere tātou o lo a fia le vaenga le vasenga ia ai o le tama whainga ina ia mawhai o na wha mua o tātou tangata o le tutilo atu o le eini mea tau mafa o le whanma ia laua whaatino le kampani mai tua ia lo noi a whapea lai mwhena tongi e kampani mai tua ai me le tongi roa wa teimi o nei au whainga luenga ina i mwhai o na whaatino o le whamoe lea ia lo ina le tō whaama le utanga ina i mwhai o na tātou whaatino ina ai ume ai te ape ato ma lo se fua ma lo le msa i lo fionga to ina whape te nofo i rumo ia e le whainga na e te tapua i mai tu ina al mesil ia o lo mau pea le tō vai e lo fionga ia a wāho le whaatino ino tiu te mawhaiva ia masalo e le tele nisi manatu ai whaamauina le whaafitai ma le whaamalo le sunga le komisina o leo ua whaamae ato na tiu te mawhaiva ia e le pa ufua le afu o te tatonu e te tala atu mai lesi whaitatoa ina o tāpunia na whaitoa ia e le ofisa o leo e ia o mata upo e toru nei na ua whaamasina ele i maua mea se iunga ia atonu laua fiore fionga le komisina nga iai ia ai tau whaifo iei lau fionga le komisina sui langolango lo iai ia ia o tua i leo tau sanga ele i maua mea se iunga ia nei tu la
Ia, o te lona paulea. Ia, ia lofa le tu af soani lau fionga le fonftalai. Ia le ngata foi leo sui fonftalai. Ia mese tatou whainga malolo ia nevai teim. Soi fua mai manuia. Wa fa malo sa noa lau fionga le sui malu. Fale atalua. Mata watu foi ma le toan fua ia olo e fa manuia lava i le kapineta. Tu sai foi o le tala le tupe. Ana tomua foi lau sa noanga lau talia o le tala le tupe malo fa aftai. Lau fionga foi sa se ei. Le kapineta i futia walu fa malo sa noa lo fa fonga foi lo tu malo. Ia vi ia le ali foi il malo siltino. Ai fa sisili la nganga lau fionga. Ia olo ava noa per tato maota. Mo nisi sa noanga tu saltato talfa tower tupe. Ia wa o maita watu ia o leo tu lai mai le sui o si umu ia saunoa ua avanoa na maota mo le saunoaga faataupou ia e mai se foi o le tala autu o le tupi ma le agaga faaloalo manuia le saunoaga malo faafetai lau fioga le fogafetalai se avagoa foʻi mo lenei tumālo e fai foi so matou sa o le tala faatau le tupe lua olu o lima lua olu ono ae leʻi oo se matou faamatalaga e tusai foʻi ma le faataotoina o le tatou fono e pe ona iai e muamua ona momoli ia lofaaga seo i tumālo i le afioga le alii palemia ma le faletua ma le siigasegase o tatou valavala ai faapea foʻi i le aumalaga ia alofagia le atua lau faafofoga mai se taimi ona maua lea o le malosi ia toe taliu mai faauau foʻi lea o faiva matiu te o galua e tonu se o tatou atunu i lona taʻitaʻina o le tatou mālō e manatu foʻi le nei foʻi avanoa ua maua nenei tumālō ia saga faateleina pea le alofa ma le agalelei o le atua e nei tulā e ui ina ia ua amata le taeao i le atua e lauafioga le fogafetalai tu atu i le atua le faamoemoe e le mafai lava ona matou avesea le alofa tele o le atua momoli mali soifua ma le ola nei tulā ia auā foi le faataunuina o tatou tiute ua totofi ai i tatou ona manatu la ia lea e faapea e tupopou lava paia sausaugatā o Samoa auā o le sili lava nai salafai na faufautū i le vai liua a o le tuilagi nai atua na pale i le vai alau o le a lalanu pe ia la le faaseega nai vaoto lalagi foʻi le sugalugalu o le vai avea a le sili autuoloa o le vai toe sea nai salega auā o lele ua fau i tupu le maota nai folasa ona o moaitaia lea o le suega seuga ma tau faapoi i le vai ula e pei o le tala i le falepunaua e taia foʻi le fatifati o saloa na sei fatisala le ala le fueloa ma ou faatolou atu ai tolou le mamalu lenei palemene i le fia o lauafioga i le palemia ma lau kapineta faatolou foʻi i le fia o lauafioga i le faamasinosili ma le mamalu i le faamasinoga e faatolou foʻi le mamalu le fia o lauafioga le fogafetalai sui filifilia o i tumālō na faia mai fuifui e manatu e au foʻi ona matou faatulou i paia ma mamalu o Samoa le paia auā le afio tama ma aiga ma tama le usoga atumua ma pule i tuau ma lataua aiga le tai ma le vaʻo fonti matou te faatulou foʻi i le afio o lauafioga i le amamalu o le mālō ma lau masiofo e faatulou foʻi i le afio afiona i suituafia ma outou faletua faatulou foʻi i le tapuaʻiga le motu i sasae
O wale fio lau fionga le kovansili, le lutera kovana. Fio lau fionga le presidente, le fonga fitalai ma le maota. O le whainga māloa Amerika Samoa. O le paia lava lea o wale fio sua ma vai whaunua. Fō mai tūlangi sa ole ma sale au mua. Ma le lau niu na sa elua. Tō to'o le whale ula. E manatu foi e au na o whātulou. E ka le sia. Taputapo ia le whaamoe moe o se o tātou mālo. I taitai o e ka le sia e fia e tonu se o tātou watunu. Mālo whaaftai. Mālo tatalo se manuia. Leo wa tofi lau Palemene. Leo wa matalia. I le lona suvalu o le pae inga le mālo Samoa. Mālo whaaftai lau tau tatalo. O te whātulo at foi. I le awhia o tātou mālo. O lo whaipaanga ma se o tātou watunu. A wase manuia o Samoa. Whātulo atu foi, i tōu a whionga i whaururunga o mitanga luenga, mā lo le ngā lulue. Le anga o tōu a au e tua i aile tātou mā lo. Whātulo atu foi, mitanga luenga tū maoti ma business, i lo tōu sao a wase manuia o tātou mā lo Samoa. Mā lo whāwhtai lo tōu ngā lulue, e pe ona iai. Ia, na o whionga le, whongaftalai. Fia o atu se tala si o mato i tu malo. Si o tu malo pele i a tiao. Pa ia sa Samoa ma ainga. Lau fitalainga tu uu ma tu ainga sa tu uu. Le fale lua tu la fale ia mano ma whawangali. Li o le whonga le ala taua. Utai le uo ma le fale tonu. Ma lo whaftai tapu ai mai. Se whai so tātou sao a wale talafat tau o le tupe. E lema whai foi o na whangalo inga. Le ngaluenga whita lo whitama. Whawhenga inga tau le langi pa ia sa Samoa. Tonu se o mātou a whioanga. Ie kale si e fia le o tau talo. E le ngata le manuia se o tātou i tumalo. A le manuia foi o Samoa o au. Ma lo whaftai. E le o tau ngaluenga whita. I le tatalo i le au ma le po a wase manuia se o tātou i tumalo. E le mwhai foi o na whangalo inga, le tapo inga, a se o tumalo i atunu mau. Australia, New Zealand, Amerika, whia lava o maua mai ai, le fono usu o le malo Samoa. Malo whaftai lo tō tautua. Malo whaftai lo tō wangalelei ma le o tō alofa. Ia wasi o tātou i tumalo e pe ona. Iai fo i ale. Pa inga lo na suvalu, lea wa o pale ai. O te whawhitai e foi. Nā iuso mali. Tō whine. Lau whitalainga tū. E ki mengi. Whapea foi lau o whionga tama tū mua. Whapea foi la whionga ia whaiva. Ai whasi sili ngā o whawhitai. Whitalainga tūna ia tū wang sii. Sa tau aveina le sa se o tātou i tū malo. Malo whawhitai le whinau. Ai mai se foi o le. Tau aveina o le tātou i tū malo. Lea wa o. Ngalue ai. E so tau au lau ngaluenga sa whatino i tono le Palemene. Ia lo whangia le atua. Lau whtalainga tū wang si. O la au ngalue pe ona e ngalue ai tono le Palemene. Wo tau tapuai foi. Ma whamanuia e lo pale mai. Ma lo whaftai. O atu se whaftai si au tu malo. E la tau uma sa langolango inga. Lo tau mwhai tono le Palemene. Ma lo whaftai. Leo o pale. E ngā luenga whitasa au tau whai. Leo wa tasi lo tātou i tu malo. O la au tau mwhai. Whai se leo le tātou i tu malo ni Palemene. O upo le tātou nuu malea whioanga i si umu. E mai alo le whai ngā pālota. O na toi fo i lea i le mamalu. E pe o na iai le tātou i tumalo. Whaftai fo i sui sa mātou tau wā. Leo o mātou toi ngā lulue whatasi. I te tono se o mātou i tumalo. Le atina enga le tumalo a se sao mo le malo. Matulanga e pe o na iai. E le whangalo inga. Le tapua inga le whionga le tamapule le mātou mtanga luenga i a sa whata masiumu. Le whionga e a pate losi. Ma le pule langulango, pa ia lau whainga luenga. Ma lo te talo.
malo tapuai ia awa le fono usu o le tatou malo e pe ona iai. Ona o mai le se whaamtalanga i te tonu o se o ainga le fia o whaalongo mo ngafu malo whaafitai i lo tau lango e pe ona iai fo ia le whaamoe moe ia ua taunu o le avea o au masui filifilia o le tato i tu malo e fonga inga le pa ia sa sumua ia mese le nofo a whale upolu malo whaafitai ia o mai le se whaafitai se o ainga na ia o ainga i uso ma tō whaafine mo tō taito lua ma whanau i New Zealand malo whaafitai le langolango whapena fo i Australia i uso ma tō whaafine i Australia malo whaafitai le langolango e pe ona iai e whaamoe moe whapena fo i Amerika i whaamaungianga ma whaleo ma le whaleo te reina o lo vai o manu iai le whaamoe moe o atu se whaafitai lau sunga pasta manuao mawia ma le whaletua i Amerika malo whaafitai a wafo ia le whaamoe moe ia e pei ona taumu whai ai ia i tutono le Palemene. Lau o fionga le whongawhitalai ona o mai leo se whaamatalanga i tala le tupe malo whaafitai lau o fionga le minsta whaafitai fo i le komiti sa ngalurue a wale ai whaafoe fo inga o tatou tala le tupe whai tauma mai tau malo whaafitai e le whaingofie leo tō ngaluenga ia i tūlanga e pe ona iai ia e lem whai lava le tō walolofa le tātou watunu ia le whaatino ina o whaiva o tō ngalurue ai malo whaafitai a matatu se tārsanga se o mātou a fioanga la o fionga le sui Palemia le minista o ngaluenga tele le malo e fia whale leia ma fia mana o mia e se o nu o saanga le awala e anga i uta le vaitu ma ote se o mātou nu i saanga wa le mawhai o na o i eita avale le whaala le inga o le soa vai o le ola leo le tangata so i fua e whapena foi le fia whai o le awala o papa e kolosi e le awala lea la o fionga le minista o lo ngā lurue se o nuu i saanga e tau tanu e o lātou lima i ale le awala ina ia mwhai o na sāwai se tā vale a o popolenga nei le anga le tau ai anga mai initial matou nuu e nofo i o na fiele so i fua ma le ola la o fionga le minista ia o nei mana onga ia se o matou nuu i saanga si dei fo iai molo na fale leia matulanga e pe ona iai ona o mai le se o matou nuu i se o musai la o fionga le minista o ngaluenga e lua wala ngā lua e fia fale leia o le matou nuu i se o musai ato ai ma le awala e taamilo le awala le taamilo taftafa le fale aonga tūlanga lua a ngā i atu le fale sā le au pai o aso ngata ai o le awala le sa fatinoina le malo inde i a fia ini mala fale ngā tula tau sangatu i lau fionga le minista ina ia mawhai o le fale lei vaenga ia o nisi foi o awala ia ngā i atu i le vaenga lo ia whangota ia talo atu i lau fionga ia a tonu foi o sida fia foi lau fionga nei awala ia na iai talo sanga inga lau fionga le minista o ngaluenga po le aso sā na tea nei sa fale tonu aile awala papa lele i tu sa fale aonga le primary school o le mwhai ona sao ia ta vale tal sanga ina ia fai se fainga tala feunga saonga le mu fa sao ai vaenga tupe i le lote mai le taimi ia le vaenga le awala papa lea a tonu foi leo si le fia lau fionga ina ia mawhai ona fale leia vaenga ia pe ona iai ona o mai leo se whamatalanga i le awala au tū lea e anga i atu i tiavi a tonu le mamalu fo il tātou Palemene mamalu fo il tātou watunu o lo whangaina le awala lea ta sangatu i lawa fionga le ase whainga tala feunga
I se tatianga le lei o le awala lea, mai tau, wa mahea o na whaata le awala lea, ale mea ua tupu. Ia la fo koe langa I lunga ia le awala lea. Tele vaenga le awala la ua toi eli lunga, ele lopo laso na mafo anga matulanga e pe o na iai. A talo la ua fionga le minista, ina ia mawhai o na toi wha le lea le awala lea, ele ngata fo I mo o le tumalo si umu, ia wha pia fo I le tumalo sai, I whale alili, pia fo I sa fata, ia ma Samoa wao lo tato whanga ina lea awala, talo ai la ua fionga, pele eisi si kampangi, e sili atu, I le whaatino ino o ngaluenga whapende, ina ia mawhai o na whaasaong le muai le soifua ma leola, e le ngā tia fo I leo si le fia le mamalu le Palemene, e inisio whaavlavi na tūlai mai tonu o le whaava I aso taluai, ma mai mauai soifua I le awala, ia ona o nisi lava o vaenga e toi fia whaale leia le awala, ma fua mai e leo le leia tatou ala vai I le tatou awala, talo atu I la o fionga le minista, se sisila ane, o le vaenga leo o le atunu, ia o ngā mai kau ele o ele whai kau ele kampangi le sa whakingo inga le awala, o le kau I o ngā mele tiavi a ngai si umu, e susu lava I aso uma, e timunga, o te taitono se vaenga leo o whale tonu ai e whatinonga ngā luenga matulanga peo na iei fo ia le awala, ia e manatu, o la ta oto atu I la o fionga le minista, ia I talo sanga ia male nganga whaaloalo. O na o mai le I tonu si umu I sefo, la o fionga le minista, talo sanga inga le awala, o lo anga I mai le tuala I uta, o le awala le sa fausia inda fo le tato malo, ia awale saonga le muu, o le malu ai o le mamalu o le tato watunu, pe a whainga ini mala fale ngā tula. E le ngata fo I lea, ia, sila fia fo ia, tele o nai whaitali malo si o mātou a fio anga, ia peo a wala lea e suru whai mai iaia, nisi feo tātou malo po turisi mai whafu, ia a wale maua peo saonga le mua soifua ma leola. O no, mai lea si o mātou pitonu I mai noa, na o fionga le fonga fitalai, talo atu la o fionga le minista, toi lava si a walanga si o mātou nu e anga iuta, ia I tūlanga e peo na iai, talo atu I vaenga e peo na iai foi, ia longa whale leinga, ia paurea si a wala e anga iai foi, ia leva I vaenga si o mātou nu, whapea foi la o fionga, ia tūlanga o mōri, wha malama ino o awala, ia, a whea sofina ngalo, ia lo whangia tālo sanga si o mātou I tūmalo ma, tūlanga e pe ona iai. Tāsanga I foi la o fionga le minsta o ngā luenga, se kolosi lumba le mātou whale a onga le primary school si umu. Mai tau tai a uma, e whaisi pisi langa e whao ngā e tūmalo whale a lili masi umu le wala lea, a lo whi ngasolo ai alo ma whanau. Talo tuai mo se patu, ia tulou le whafonga anga tātou Palemene, ia me se foi o wha tinoina o se kolosi, ina I mawhaile saonga le mua alo ma whanau. Ia, lau fionga le minista, nisi o vaenga o le mawhaina tā ua sa mātou tala. Minista o ngaluenga, ia, steam foi o na, tau sanga atu leo se awa noa I lau ofisa, ia, e whaatou toi nisi o vaenga. O na o mai le sa mātou tau sanga I le ofisa o le minista o whatoanga. Lau fionga le minista o whatoanga, o se o mātou I tūma loe ngā lulue uma tangata uma. Ai peita iane, wa le mwhai o na sao ia taavale I le vaenga o leo. O lo iai whatoanga, talo atu I la wafionga, whea se vaenga mo le whia whaalileia. Ia o iai I la tō mo le whatinoina o le atina ena si o tātou atunu. La wafionga le ministau, whatoanga mawhai ngā whaiva, e te talo atu foi. I la wafionga ina ia, mawhai o na talo sanga ina, se whai ilo I la mātou wawa, e a ngai mai iaia, ia whaafangota si o mātou nuu. Pe a maea I lato ngaluenga I le aso, ma le aso. A tonu foi o I lea, mafuai o na tupu de whaaravelave, e leo pose lilo, o le ai o ni wha ilo ilo, I si ua au, ia maava, ia wale saunga le mu o tatou vaa. Lau o whionga le ofiso e minsta o whatoanga, pia foilo to ofisa talo sanga ina. Ia, akulo waku le malu whionga whoftalai male, Palemene.
se isi ia fale aisa o le fia fale leia o le au nanga me tau wa whangota si o matu o lai e kemi ngei ia ai le o lava ia le fale aisa ai kalo aku se isi whalua ai sifuru wongo wa whangoka o lo ngā lua si umu o wa whangoka ia o le kau sere ma malu o tātou watunuu e a ngai mai le fale ia o wale fonga tau mafa tau sanga inga lau o fionga ia mo se kako aisa pe a tusa ai ma lo fina ngalo e o foi la le toe fa lo toina o le anga i mai o site tonu talo e la o fionga le minister fa nga faiva ina ia ma fai o na fai se faiva wa apel tai ia e lua i kolu kula e ngofo foi va kai kulo i tai le ngatai fale se longa suol tai pa ma fai nga ngai mai uta talo atu la o fionga le minister ia mo ia va nga pe ona yai ia foi inisio la o fionga le minister o fato anga fai nga faiva ni so soangi tala feunga mo se umbato i tumalo e ala i fai nga faiva ma fato anga ia sa maia ia o faiva i se umbato i tumalo ia ona o tule se fam talanga ile minister falmai ma lo faftai la o fionga le minister falmai sta so i fo maloloina o wa foi faiva ma fita ma la o fionga e le fai ngofia foi o to tute le fa so ina o mana onga esi ai leva none mo mori ko ile fa kai kelele la o fionga le minska mori anga i se mato i tu malo i fale alili le fa onga ina le fale mai i fale alili malo fa tai la o fionga le minista ma fionga i fai pule ma le tu malo fale alili ia malo fa tai le talia se mato no po se mato i tu malo ia e ala i tonga fitinga matulanga e pe ona iai te talo la o fionga le minister a engia walofa o le anga waku le ase singa le al fale mai le ai fai fai nga paloka o le afa ku le fale mai siubu ia te talo atu afa pe o fa o wau de vaenga le afa kai la pule le pe afa pe o le a ele to fa la o fionga le minister ia mo le anga ia ku le i se fale mai mo se o mato i tu malo sa ia le fale mai mo mo si fia la o fionga le minister se o mato i tu malo i si umu sai terminei ia wale ko e se fale mai ia ele mo mengi mafo anga o mafo ai a kalo ak i la o fionga ia i lo fangia ia tal sanga se o mako tu malo e pe ona ia i mato fale mai e fia fale leia ono atu le se tal sanga i la o fionga le minister wa onga ma lo fa tai ole faku le o so fuanga ma le fa faile inga leo lumanga i mangi o Samoa la o fionga le minister ma le mtanga luenga ia o le tatalo al matu i tu malo fia mo se fai a onga fa fai fa toanga i so matu i tu malo fa kai la pule fa soa ma la fa soa o lo yai fai a onga a le maka upule al fai fa koanga ia lo manga mia le se o matu i tu malo a mo se mako se fai a onga e ftau i male vaenga lea ia malo fa tai fo i la o fionga o lo lava fai a onga ngai vaenga ia e fia maua ia se fai a onga e ia son to mai fa pitoa ia i tulanga pe ona iai ia ona o mai le sa mato fam talanga i le minister o talonga la o fionga le minister talonga o le kalosanga le nei tu malo e fia fa le leia se malai ka alo il mako i kumalo i kusoke e au ngā mo sa fata e au ngā mo fale alili o le fatino ai a talonga alo ma whanau a talo atu o lo e malai ai o le fia fale lei o malai ia i tulanga i pe o nei ia lau fionga le minister talonga sisida ifo pe a yeso wolofa ia e fia fale lei ia talonga ia tina e fo ia talonga i tonu se o mato fo i nu mo le afio anga ia awa ia fa lele ino le fua ia fai ma pasa se o tato watunu i talonga ese la o fionga le minister leo o ke fa alo la o fionga le minister leo o ke fa alo foi la mtanga luenga o leo sa onga lua ai tonu tors fu lua ta sanga ma lo fa tai la o fionga le komsina mat pulenga male mtanga luenga o leo tunga luenga e mai tau matulanga e pe one le fai ngo fie o to faiva ale tar sanga
Ale tu malo si ina ia whawhaingofia ia ngaluenga le bitanga luenga leo. Karsanga inga ia whaise ofisa o whira minsta, ia whaise ofisa le bitanga luenga leo i si tele vaenga e mawhai ai o na whatino ia ngaluenga. Ia ai o iei fwoi ngai whakali malo o peo o whaia whawhaingofia ma whaalakalaka iai ia pe atulai maia se matou ofisa o leo i si a mo foi ma se ava noa e fai mo le official king e mu o manga ia keli inga ia o fa kasi le ngaluenga o le sosoagi mua ia ma le fa mal singa o le tula fono ia la ufionga le minister leo o te talo at alo fangia ia le si tia o tongi o ngai leo le ase se kulanga o ia tongi leo le time day au le afo se sionga fa kulanga inga i se kaimi ia talo atu i la o fionga le minista ia malpaia le matanga luenga ia o tau silsila i foile i vaenga ia mawhai lava o ngā whakinga i foile ngā luenga a leo ia tu sahai maala o le tula fono whaftai le fionga le minista ma le komisina ma le pulenga i le whalawiloa lo whalawiloa nei le tau fia ma le te atu i fuala au whasaina. Ina ia maua se Samoa mama. Ia ola foi le whanau i se olanga mama. Ma lo whaftai le whalau iloa lo whangasolo nei. Ia i tūlanga e peo nei ai le TV ma le tio. Ia e paua lea ka sangaku la whiunga miska ma le whiunga komsinga ma le pulenga tanga luenga leo. Ia whao atu i nisi o awhioanga e fia maua le fisosoani whamalama mai le whamalusia o le tūla fono ia ma le te atu i whala au whasaina o loo a fia isi o tātou watunu. Ia a tonu e o na mulimuli lea sa mātou whaamtalanga i tūlanga e pe o na iai lau o fionga le minista o tupe. Ia i tūlanga e pe o na iai o le tatalo le nei tu malo tau wala atu lo vai. A wha pea e ela na vatau le whakakoriko lo whangasolo le teimine o whaingo inga o le wha moenga o te taritona e whetau i lei ma tūlanga e pe o na iai o tātou pipese fo i le tūlanga i a tātou maua le nofo le lei ma le nofo whialwhanu o whia lava le whaenga whao whai o e tau tuai ma sa e a ngai mai tono le Palemene o tasi tātou i a keriso le whaatino ino o tātou whaiva ma tūlanga e pe o na iai. Talo atu lai la o fionga le minista o tupe ia pe fole minista o tinama tamaitai pe atusa malau faitau malau tilo le tūlanga le whai ina o le tātou whamonianga le sitia mai le tasi miliona le 2 miliona te talo atu a wha pea o kako maua se ngofo le lei lafo mai whai pule la koki kaikaia lafo mai kako kaikaia ono tau sila lea le monio whamatalanga tātou te tuina atu i lumo le nei Palemene a whafonga Samoa o inae mo waile nofo le lei ma le nofo whalwhanu ia i tūlanga e pe o nei ai a talo atu ia ta oto mai tono o mātou tūmalo ia i suifai pule ia i taitaina le nei whamoe pe o nei ai i le whapea la taitai o na taitai le se tūlanga leanga i eia ala fua ia maala ngā tatau o whawhefoenga o whamanianga e pe o ne iari si tianga ma le tasi miliona le 2 miliona. Ia, i nei foi paia inga ma lo whaftai. Ia, ona muriai desa mātou tala whafonga mai se utu ma lo la o fionga le whongftalai. I le tala le tupe. Matua i langolango inga ni nei tu ma lo. Pau asi vaenga e fia tala noa se o mātou i tu ma lo. I tūlanga le whamanianga lea o whamanuina ia i a safata. I le se 10 miliona. A sila o la o fionga le whongftalai, la o fionga le minista o ngawhai tonu male, ma mata aupu whapenei. E toa oi ta fitoala masi umu i le sami. O longo winga, e whetalo loa i lava ia peau o le sami ma awhia isi o mato ngata i whale, na mato wha maluina foi. Le tūlanga au le toi whangota inga ngaka i whale o awhioanga. Ma fua i sea, mato wha mamalu leo tōu, polo inga sa tuina atu, ia i saunga le mōse o tātou tunu e pei ona iai. La o fionga le
minista o lo ngafa mavaenga ia matulanga pe ona ia mai tau o si umu lenga amaka kuai le sosoani e ala ile vaenga le to soiva fa e va ma toe anga i lunga va pa tupu ni fa vla i tulanga pe ona ia fa ftai lo fionga minista fa toanga ile ngaluenga le mo si umu ia lau ai si umu matulanga pe ona ia o le anga ia to va ma toe anga i mai o i lava le vaenga le si umu matulanga pe ona ia sa fa tino le ngaluenga marine ma le malo ni usila fa pe foi ale ne nafa nua fa pe foi ale official le tine mu ya nga fa nga lava ya si umu ya nga ya tuai mo si le fia i tulanga e pe ona ia fa tino le ngaluenga le soswani ale malinga ngi ale maritime a New Zealand sa no nofo i si umu mangoa nga sa ngofoi sa koila ko fale matulanga fa tino le ngaluenga si ya o lava ina maya ya sa mafuta lava i tonu si o matonu tarsanga tuai i tulanga e pe ona iai o le tarsanga le mato i tumalo ya la wata auto atu le komisi fa foia wai fa moe le pe ona iai a talo atu i dau fionga le minista ya fi iai se avangoe felo iai so kumalo mar komiki da fa mamla mako ngi so vaenga e a ona mala mai lo tumalo ona fai ngofi ai le tulanga e pe ona iai la o fionga le fong of talai o te tari tonu foi le ava noa se o mato i tumalo ya le o fa fonga se o mato i tumalo ni se o vaenga e pe ona mo mi ai la so swange tato malo ya le o tu watu ya au le fionga minista o vaenga taitas ya fa pe foi ya le pa ia mo dungo le tato Palemene fa i wole se o mato tala fa pe fa fonga anga lo fionga le fong talai le sui fong talai fionga sui palmia ma malu le kapeneta filifilia fionga sui minista fionga le taitai ia pe fo ia le tuangai ia sui taitai ma malu ne nei Palemene ia aua sala sa matunga matou te fa malu wat ni e velo matou nau dau ia matulanga lape sa matou famtalanga ala matou tala ia ko fa fonga mai le fionga le palmia ya malo tapuai malo foi talo il fono uso le tato malo ya awa foi ni yaso manuia lo fionga fonftalai manuia lo fionga sui fonftalai ya manuia le tato Palemene awao fu valu o filifilia Samoa faftai Ua famalo faftai saunoa lo fionga de sui mamalu sui sumu Mare sui lona se fulu foi lea le ana saunoa de yaso tu sai le tatou talo de tupe ne yaso fa malo saunoa ya a fai o e sila mai sui mamad o lo tau fai alu peni le fionga sui Palemene ma minsta e o le talo sanga o tu ina mai fa malo ta pena fa manuia le tu lo val awina i le pai inga se fulu ma le valu o le Palemene talo ai o le au tatou tonu mai lava le taimi le tatou malolonga o te fasilatu o fatati ese nei tau manga al fono a fa i tu la fono mo lana malolonga se furu 5 minute